Къуекъо Налбый псэоу къытхэтыгъэмэ, ыныбжь непэ илъэс тӏокӏищрэ пшӏыкӏуплӏырэ хъущтыгъэ. Шӏэныгъэ лъэныкъо пстэури зэфэдэу шӏогъэшӏэгъоныгъ, ӏэпэӏэсэныгъэ ин зыхэлъ цӏыфэу щытыгъ, тхакӏо, усакӏо, сурэтышӏ, философ, журналист. Къуекъом ищыӏэныгъэ гъогу иедзыгъохэр ыгу къыгъэкӏыжьыгъэх Борэкъо Фатимэ. Къуекъо Налбый 1190 ирэ илъэсым Теуцожь районым ит къуаджэу Къунчыкъохьаблэ къыщыхъугъ. 1752 рэ илъэсым къыщегъэжьагъэу ытхыгъэхэр къыхиутынэу ригъэжьэгъагъ. Къуекъом итворчествэ кӏэн баи, жанрэ зэфэшъхьафхэмкӏэ тхэщтыгъэ. Усэхэр, романхэр, повестьхэр, пьесэхэр, пшысэхэр, сэмэркъэу нэшанэ зиӏэхэр ахэмэ ащыщых. Налбый сабыйхэм апае ӏофшӏэгъабэ икъэлэм къычӏэкӏыгъ. Итворческэ гъогу зы ӏахь инэу хэт драматургиер. Апэрэ адыгэ фильмэу Гугъэм имэзах зыфиӏорэм исценарий ары зытхыгъэр. Адыгэм ищыӏэкӏэ-псэукӏэ, игупшысэхэм, итарихъ, игумэкӏхэм, цӏыфхэм язэфыщытыкӏэ ахэр афэгъэхьыгъэх. Налбый лъэпкъым къырыкӏощтым сыдигъуи ыгу фэузыщтыгъ, ежь тхэкӏэ амал хэушъхьафыкӏыгъэ ӏэкӏэлъыгъ. Адыгабзэм ыкӏуачӏэ, идэхагъэ, ибаигъэ иӏофшӏэгъэ сатырхэм дэгъоу къахэщы. Адыгабзэр огу нэфынэу къабзэ, Насып нэгоу дахэ, Осы гъогоу махэ, Кӏэлэ джэгоу чэфы, Пщэсы лъэгоу шъэфы, Сабый ибэу хые, Щылыч ӏашэу пкъые. Уиныбджэгъумэ, губзэ. Уиджэгъогъумэ, бгыбзэ. Гъэбэжъу мафэу къерэщх, Шыблэ макъэу орэщх, Сэ сиощх, сищхы макъ, Сэ сигъашӏ, сыбзэ закъу. Къуекъом игупшысэ зэгъэфагъэу, гурыӏогъошӏоу, къызэрыкӏоу купкӏ ин хэлъэу ыгъэпсыщтыгъэ. ӏэпэӏэсэныгъэу хэлъыгъэм гъунэ иӏагъэп. Икӏасэу бжьэхъуными пылъыгъ. Лэжьэкӏо цӏыкӏухэм яӏыгъыкӏэ пылъ шъэфхэри дэгъоу ышӏэщтыгъэ. ӏофшӏэным щыщынэщтыгъэп. Налбый щэӏэфэкӏэ тхылъ зэфэшъхьафыбэ къыдигъэкӏыгъ. Илъэс тӏокӏитӏум къехъурэ уахътэм тхэныр зэпигъэугъэп, ӏофшӏэпӏэ зэфэшъхьафхэм ащылэжьагъ. Журналистикэм илъэс пчъагъэ фигъэхьыгъ. Адыгэ радиомрэ телевидениемрэ илъэс тӏокӏ фэдизрэ ӏоф ащишӏагъ. Тыдэ щыӏагъэми, щылэжьагъэми ицӏыфыгъэ напэ чӏинагъэп, хэбзэ шэпхъэшӏухэм язехьэкӏуагъ. Тхакӏом игущыӏэ лэжьэфэ ыцӏи лъэпкъым хэлъыщт. Къуекъо Налбый ищыӏэныгъэ ыухыгъэми, ащ лъэпкъым лъытэныгъэу фишӏырэм къыщыкӏагъэп. Республикэм имызакъоу, ӏэкӏыбым щыпсэурэ тилъэпкъэгъухэми итворчествэ агъэлъапӏэ, итхыгъэхэм яджэх. Аужырэ илъэсхэм Къуекъом фэгъэхьыгъэ гукъэкӏыжь зэхахьэхэр гъогогъу пчъагъэрэ Тыркуем икъэлэ зэфэшъхьафхэм тилъэпкъэгъухэм ащызэхащагъэх. Налбый итхыгъэхэр жъы мыхъухэрэмэ ащыщых, ыпэкӏэ плъэзэ гупшысэщтыгъэ, лӏэужыкӏэм фэгъэхьыгъэ игущыӏэ мэхьанэ куу хилъхьэщтыгъэ. Къуекъо Налбый ӏэпэӏэсэныгъэм имыхъуркӏэ гъэунэфыгъэ лъэхъаным ицӏыф. Ащ ыцӏэ лӏэшӏэгъухэм джыри бэрэ ахэлъыщт. Борэкъо Фатим, Къэбархэр.